Me tulime kohale, meid pannakse riidesse ja sel hetkel tuleb osakonnaarst välja ja ühest pilgust piisas. Me jäime hiljaks. Tere, minu nimi on Mariam. Ma töötan intensiivravi osakonnas õena ja COVID-19 jättis minu elus väga sügava jälje. Kui ma lõpetasin magistriõpped, ma sain oma lõpudiplomid koolis, koridoris, fotograaf tegi pilti ja selleks oli kõik. Ma läksin kooli uksest välja ja seal õnnitles minu kallis vend ja ema. Ja ema kinkis mulle valged lilled, nelgid. Ja need olid viimased lilled, mis ta mulle kinkis. 5. veebruaril kiirabi viis Põhja-Eesti Regionaalhaiglasse minu ema. Astrupis ehk arteriaalses veres oli hapnik 47. Teda viidi kohe kõrgema etapi intensiivravi osakonda. Järgmisel päeval viidi minu vanaisa Ida-Tallinna Keskhaigla COVID-i osakonda. Minu ema suutis ainult 2 päeva olla NIV-i maski all, see on mitteinvasiivne ventilatsioonimask. Ma käisin tal külas. Ma olen väga tänulik haigla personalile, kes võimaldas mul kokku saada oma emaga ja päev enne narkoosi ja intubatsiooni. Ema ütles mulle, ma armastan teid kõiki. Saada kõikidele minu poolt tervitused ja hoidke üksteist, see on katk. 6 päeva peale ema hospitaliseerimist haiglasse viidi minu vanaema PERH-i. Vanaema analüüsid ja kompuuterpildid ei olnud väga head ja arst valmistas mind kohe ette, et vanaema tagasi koju ei tule. 3 päeva hiljem vanaema jättis meiega kõikidega hüvasti. Tohutult raske on hoida vanaema käest kinni, kui ta on isoleeritud osakonnas. Ja mina olen see ainukene lapselaps, kes saab tulla temaga hüvasti ette, sest ülejäänud olid koroonas ja olid isolatsioonis. See on väga raske. Ma veel kord tänan haigla personali, kes lubas mul külastada minu ema ja vanaema. Ma olin vanaema ja ema sõnumite vahendajaks ka teiste suguvõsa liikmetega. Vanaema suri voodil ma lubasin talle, mil tema tütar, minu ema, saab terveks, siis ma teen kõik võimalikku, et ta saab suurepärast hooldust ja järelravi. Nii ma jätsin hüvasti oma vanaemaga ja jooksisin edasi oma ema juurde Irosse. Meie arstid tegid kõik, mis võimalik, et päästa minu ema. Nädala aja pärast peale intubatsiooni minu ema vajas trahestoomiat. Analüüsid ei läinud paremaks, kopsupilt ei muutunud. Alates esimesest päevast, mil mu ema sattus haiglasse, ma pidasin päevikut. Ma plaanisin, et ma kirjutan kõik ülesse, mis ma elan läbi ja mil ema saab terveks, siis ma annan talle seda lugeda. Et see ajavahemik, kui ta magas narkoosi all, et ta teaks, mida me kõik pereliikmed elasime läbi. Kuidas vanaisa sattus haiglasse, kuidas vanaema sattus haiglasse. Ma kirjutasin kõik emotsioonid ülesse. Ja ma kirjeldasin, kuivõrd südamlikult me saatsime ta ema viimasele teele. Kui minu pereliikmed said terveks, tulid isolatsioonist välja, siis neile lubati tulla ema külastama haiglasse. Me leppisime
arstidega kokku, et me tuleme 22. veebruaril kell 16:00. kell 15:00 helistab mulle osakonna arst ja ütleb, et kui me tahame hüvasti jätta emaga, mil ta on veel hingamisaparaadi all, siis me peame kiirustama. Süda jäi seisma. Teda elustati ja noradrenaliin läks tohututes doosides. Nad ootasid, kuni me tuleme. Me jooksisime surmaga võidu. Me tulime kohale, meid pannakse riidesse ja sel hetkel tuleb osakonna arst välja ja ühest pilgust piisas. Me jäime hiljaks. Me jäime 5 minutit hiljaks. 8 päeva pärast vanema surma meie seast lahkus meie ema. Minu silmis on oma vanaisa kangelane. Arstid ravisid ta terveks. Ta tuli haiglast välja ja lühikese perioodi jooksul ta mattis maha oma naist ja oma tütart. Kõigest 57-aastane. Minu vend, 22-aastane, meie kallis pesamuna jäi ilma emata. Meie ema elas terve oma elu koos oma emaga. Viimased 5 aastat ta hooldas seda. Ja ta oli mulle eeskujuks, kuidas peab oma emaga käituma. Ja ma unistasin, et kunagi tulevikus ma teen seda sama talle tagasi. Ausalt öeldes, sellest ajast saadik mul on väga raske töötada intubeeritud ja tracheostomeeritud haigetega. Veel on liiga värsked mälestused ajast, mil ma käisin emal külas. Ma nägin kõik need etapid. Ma sain oma emaga kontakti ka siis, kui ta oli narkoosi all. Ta vahepeal noogutas ja raputas peaga, kui ma esitasin küsimusi. Ja kui ma nutsin ta voodi kohal, siis mäletan, tal olid kaapisärad silmades. Aga vaatamata raskustele ma leian endast jõudu, et jätkata oma tööd IROs. Sest mulle meeldib minu töö. Mul süda läheb soojaks, et ma saan midagi teha, et hoida inimeste tervist. Oma mõtetes ma tänan igat inimest, kes leidis aja ja koha, et tulla ennast vaktsineerida koroonaviiruse vastu. Kui algas tõhustusdooside aeg, see jääb mulle eluks ajaks meelde. Tuli härra ja enne kui ma avan digilugu, ma tavaliselt küsin, mitmes doos teil on. Ja ta istub uhkusega, tugitooli ütleb 3. Ja ta lisas, tehke kiiresti mulle vaktsiin ära. Ma kiirustan koju. Mind ootavad lapselapsed. Lastelastel on vaja, et nendel oleks terve vanaisa. Praegu meie intensiivravi osakonnas on post-covidid. Need on patsiendid, kes saabusid haiglasse covidi pneumooniaga. Aga nüüd enam ei vaja covidi isolatsiooni, aga nendel säilib hulgaorgan puudulikkus ja nad vajavad intensiivravi jälgimist. Nad vajavad kas dialüüsi, ECMOd, hingamisaparaadi toetust. Ma soovin ka edaspidi panustada oma aega, energiat, jõudu, tervishoidu. Soovin eelkõige, et meie elanikkond oleks terve ja hoiaks üksteist. Kuigi minu elus COVID-19 jättis väga nukra jälje, ma loodan, et oma tööga intensiivravis ja vaktsineerijana
ma aitan elanikkonda, et nende tervis oleks tugevam, et lähedased, emad, isad, lapsed, lapselapsed oleksid võimalikult kauem oma lähedastega. Et kõik saaksid palju hellust ja armastus oma lähedastelt. See on õnn, kui me saame helistada oma kallimale inimesele ja öelda torusse, et ma armastan sind. Ma tean, et ma saan praegu helistada oma emale, aga ta ei võta enam kunagi toru vastu.